Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, selamat datang kembali di channel The Cure Home Remedy. Tempat di mana Anda menemukan solusi alami untuk berbagai masalah kesehatan. Pada video kali ini, kita akan membahas tentang cara mengobati batuk secara alami menggunakan bahan-bahan yang mudah ditemukan di rumah. Batuk seringkali mengganggu aktivitas sehari-hari dan jika tidak disegera diobati, bisa menyebabkan masalah kesehatan yang lebih serius. Untungnya, ada beberapa obat alami yang dapat membantu meredakan batuk dengan cepat dan efektif. Ayo, simak video ini sampai selesai. Batuk adalah respon alami tubuh untuk membersihkan saluran udara dari lendir, iritasi, atau benda-benda asing. Namun, batuk yang terus-menerus bisa sangat mengganggu, terutama jika disebabkan oleh infeksi atau iritasi tenggorokan. Sebelum Anda buru-buru mengonsumsi obat kimia, cobalah beberapa obat alami yang tidak hanya aman tetapi juga efektif mengatasi batuk. Ini adalah 5 obat alami yang bisa Anda coba di rumah at home. Madu dikenal sebagai salah satu obat alami paling efektif untuk meredakan batuk. Kandungan antibakteri dan antiinflamasi dalam madu membantu melapisi tenggorokan dan mengurangi iritasi. Madu juga efektif untuk batuk kering maupun berdahak. Ambil 1 sendok makan madu murni dan konsumsi langsung 2 atau 3 kali sehari. Untuk hasil yang lebih baik, campurkan madu dengan air hangat atau teh herbal dan minum saat batuk menyerang. Ginger, jahe. Jahe memiliki sifat antiinflamasi yang kuat, yang membantu meredakan iritasi di tenggorokan dan membuka saluran udara. Jahe juga efektif untuk batuk yang disebabkan oleh flu atau infeksi pernafasan. Parut jahe segar sekitar 1 sendok teh dan rebus dalam 1 cangkir air. Minum air rebusan jahe hangat ini 2 atau 3 kali sehari. Anda juga bisa menambahkan madu untuk meningkatkan khasiatnya. Kunyit. Kunyit adalah rempah dengan sifat antioksidan dan antiinflamasi yang sangat baik. Kurkumin dalam kunyit membantu mengurangi peradangan di saluran nafas dan melawan infeksi penyebab batuk. Campurkan setengah sendok teh bubuk kunyit dalam segelas susu hangat. Minum ramuan ini sebelum tidur untuk meredakan batuk dan memperbaiki tidur Anda. Daun mint. Daun mint mengandung mentol yang membantu membuka saluran udara dan mencegah lendir, sehingga memudahkan Anda bernafas. Mint juga memberikan efek menyenangkan pada tenggorokan yang iritasi. Seduh daun mint dalam air panas selama 5 hingga 10 menit, lalu minum selagi hangat. Anda juga bisa menghirup uapnya untuk membantu membersihkan hidung dan tenggorokan dari lendir. Air garam. Air garam adalah cara sederhana namun efektif untuk meredakan batuk. Air garam membantu mengurangi iritasi tenggorokan dan membunuh bakteri di saluran nafas. Cara penggunaannya: larutkan setengah sendok teh garam dalam segelas air hangat. Lalu, berkumur-kumurlah selama 30 detik. Lakukan 2 atau 3 kali sehari untuk mendapatkan hasil yang maksimal. Itulah 5 obat alami yang dapat Anda gunakan untuk meredakan batuk. Tidak hanya aman dan efektif, bahan-bahan ini juga mudah ditemukan di dapur Anda. Dengan mencoba salah satu dari obat alami ini, Anda bisa
Segera merasakan perbedaannya dan mengatasi batuk tanpa perlu bergantung pada obat kimia. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe The Cure Home Remedy agar tidak ketinggalan video lainnya tentang solusi alami untuk kesehatan. Sampai jumpa di video berikutnya dan semoga Anda selalu sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.